ברוכים הבאים לבניין ה-500. בתחילת שנות ה-80 היה כאן במקום הזה מרכז קליטה ענק של עולים מאתיופיה. עברו כאן מעל 100 משפחות. בשנים האחרונות התושבים בשכונה יחד עם המועצה עשו שיפוצים מדהימים בבניינים. עליכם לפענח את הקטע הבא ולגלות את התשובה. ከዚህ ቦታ ትልቅ ፎቅ ለአረቦች ገበያ መሻሻጫ ሊሰራ ተወስኖ ነበር። ግን በመጨረሻ ይህ ቦታ የይሁዲ ቤት ሆኗል። ይህ የይሁዲ ቤት የሆነው በጠንካራ ኃይልነት ስለተገዛ ነው። እንዲሁም በዚህ ምክንያት የኪራት አርባን ቦታ አስፍቶታል ማለት ነው። እንዲሁም ለሚመጣው በእስራኤል ሀገር የተለያዩ ቤቶችና መስኮችን ይገዛሉ። አድካን ሸየ ባትለኻ